gości. Na dożynkach gości z powiatu dziś mamy pana wójta gminy i radnych witamy. Pamiętamy również o całej ludności i ją też witamy w pierwszej kolejności. Chcemy dziś uświetnić dożynki coroczne, życzyć plonów takich, by każdy zazdrościł. Prosimy Cię, wójcie, żeby się nie czaił za zrobienie wieńca, coś nam odpalił. Zbierałyśmy zboże całe lato Boże, myślałyśmy nad tym, jak go tu ułożyć. Wieniec nasz, jak widać, nie ma 1000 uplecionych złotych w wózeczku bez plocie. Jeszcze trzeba wiedzieć, że my się chwalimy, a nasz piękny wieniec na powiat